Hola, muy buena, y hoy le vamos a poner lechuga y las hojas de la col a todos los pájaros. Primero vamos a empezar con esta, que la vamos a poner, es que tengo hipo, la vamos a poner aquí y la vamos a poner arbolero. Vamos a sacarle las de lechuga. Y lo que vamos a hacer es hincarlo en ese tornillo. Ahí está. Y ahora esta de lechuga. Vamos a hacer lo mismo. Y ahora esta que nos queda aquí, se la vamos a poner allí en el fondo, en las piedras. Vamos a poner por aquí. Ay. Y pues con el burladero ya hemos terminado y vamos a echarle ahora a los diamantes y a los canarios. Bueno, ahora vamos a coger esta de lechuga más chica y se la vamos a poner a los diamantes. Vamos a ponérsela por esta parte, así. Y ahí yo creo que está bien encajado. Lo malo es el comero. Bueno, la vamos a sacar y la vamos a poner por aquí, para que no le estorbe el comero. Y bueno, vamos a por la siguiente. Bueno, esta es la que le vamos a echar a los canarios de moño. Vamos. Esta se la vamos a poner por aquí, en el suelo. Vale, ahí está. Y ahora a la hembra. A la hembra la vamos a abrir por aquí. Ahí. Y ahora se la vamos a poner a los canarios de pigmento. Bueno, esta es la que le vamos a poner a los canarios de pigmento. Vamos a ponérsela pues igual que a esto. Se la vamos a poner en el suelo. Abrimos un poquillo. Se la ponemos aquí. Y ahora lo vemos con esta. Abrimos. Y a la esquina. Ay. Y ahora se lo vamos a poner al colorín y la canaria. Esta es la que le vamos a poner al colorín y a la canaria. Vamos. Voy a poner la escalera para acá. Que la haga bien. Y esta también la vamos a poner en la esquina, en el suelo. Vamos a ponerla desde aquí. Esto. Y cerramos y aquí esta. Espérate. Y bueno, esta canaria da igual, le puedes abrir todo lo que quieras y dejarla abierta, que esta no se escapa. Y la puedes tocar y de todo. Por ejemplo, yo ahora mismo la abro y la puedo tocar si quiero. Si queréis, pues lo comprobamos en el siguiente vídeo. Está como come lechuga. Mírala. Ahí están los dos comiendo. Y ahora vamos a enseñar a los periquitos después de que le pongamos otra cosa. Y os explico una cosa. Bueno, estas son las que le vamos a poner a los diamantes, que son más chicos porque los diamantes son los pájaros más chicos que tenemos. Y a estos los vamos a poner esta vez en el suelo. Vamos a abrir un poco. Y se la ponemos en el suelo. Míralo ahí. Ya va a bajar. Y ahí está.
Y ahora este trozo de col se lo vamos a poner a los canarios de moño. Se lo vamos a poner igual que le hemos puesto, pero en la otra esquina. Vamos a ponerle esta misma. Ahí. Y ahora esta. Ahí está. Y esta se lo vamos a poner a los de pigmento. Vamos a ponerla aquí. La ponemos aquí y ya está. Este pues le vamos a poner en esta esquina. Espérate que no se caiga. Ahí. Y esta es la hembra. Ahí. Y ahora se lo vamos a poner al colorín y la canaria. Esta se la vamos a poner al colorín y canaria. Vamos a poner la escalera para acá. Esta la vamos a abrir por aquí. Vamos a ponerle esta aquí. Perfecto, y ahora esta. Espérate que no puedo. Ahora. Ahí está. Y ya está. Ahora voy a enseñar una cosa de los periquitos y ya estaría. Esta se la vamos a poner aquí a los periquitos. Se la pongo y os digo la cosa. Se la vamos a poner aquí. Míralo. De viene para acá. Estamos ahí, ¿no? Ahora. A ver si no se cae. Bueno, así se la vamos a dejar. Y la buena noticia que os quería decir, que no he dicho si es buena o mala, es que el macho ya ha pillado a la hembra y están todo el rato en el nido y pues a ver cuando ponen huevos. Que yo creo que para la semana que viene ya tendrán un huevo, porque ya esta mañana lo hemos visto que la ha pillado la hembra y ya está. Pues este sería el vídeo de hoy. Ah, y también recordad que siempre tenéis que tener una alimentación variada para todos los pájaros, ya sean canarios, periquitos, diamantes, de todo, yo lo he dicho lo que tengo yo, pero todos los pájaros tienen que tener una alimentación variada. Por eso yo le he hecho lechuga, las hojas de col, el calcio para que le ayude a poner huevos, todo. Y bueno, pues ya está, hasta aquí el vídeo de hoy. Espero que os haya gustado y que les deis mucho apoyo. Adiós.